Kaji shap khani kathum sāuke. Ajakum 2025 wui Sunday School kakhare aja zimiksho eina haophok haora. Chieina, avāva kāda khaleibing, Sunday School kāda khaleibing, nu kasāmilu Sunday School aja eina haophokra. Kha, yaruili leisāda chitheili kaje, ishiwui member alungli kathi kasār leihaokida, Wuilungwui branch mang maleimara kaji hi theikhangasakna. Kala, ishiwui ngazin khokharumla khangachā atamli leipapamra. Kathara shakzat pikhavai shimkhur kathumwui eina marriage permission porāda lei. Khare sāda Rinmathui Kaping, son of Reverend Zaklei and Chia Kaping, and Sandra Sophia Nunes, daughter of Caesar and Claudia Nunes. Aniwui shakzāki kaji tarikna 7 March 2025. Kakhaneli Shimrei Chiphang, son of Onmi and Haorela Chiphang, and Ramchaorin Hungyo, daughter of Filler and Eileen Hungyo of Ningchou Village. Shakzāki kaji tarikna 12 March 2025. Kakathumali Shangshim L Shimrei, son of late Philip L Shimrei, and Champinla Yangya, daughter of Anderson Yangya of Paorei Village, shakzāki kaji tarikna 27 March 2025. Ukhrul Hunphun Village Authority wui shong eina chishapmikhavai hithāda lairik chapharat lei. Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina ngasoda rākhara date 27 January 2025. Latluida hāngke, rākhara date 27 January 2025. Thang ngathor pung 8 eina haophoklaga Ukhrul Hunphun kha fasting program kala Ao Pettigrew na Hunphun ngaleili kahor khuiung khamiwui ningkashi mikhavai angarān angayei sāhaida khaleili Hunphunli leida khalei ruichumnao saikorana rāzangmilu da khangahotna. Da Ukhrul Hunphun Village Authority wui shong eina lairik thāda rāda lei, chieina kharā miserlu kaji hi yaruili pokngaina. Ishi Phungyo Women Society wui project, Alice Preschool and Kindergarten wui shong eina yaruili thāda theingasakngai. Ajakumma LKG eina tangda kaoki china upgrade sākahaina. Chieina reopening date hi February 10 na. Form rākhui mamanda lei, rākhuimilu, office li maningakha women wui office khanini chili samphangpaida lei. Kala latluida yaruili phaningngasakngai, train sālāk kahai ojāna awazingli yangsangmilaga tamchitheida khaleina. Chieina naongarābingli chapharamikhavai hi Phungyo Women Society wui shong eina yaruili chitheimili. Akhama zimiksho Monday hi ishi church department bing social work sākhavai leidalei, chibing chiya ishi Board of Deacon, Board of Trustee, Phungyo Baptist Church wui staff bing, Floriculture Department, Youth, Choir, Women bing hi zangsanlaga pung 10li church li samphangra, kala note sāmilu kaji ishiwui William Pettigrew wui ot mangāla haophok haokida hina khamataiya sāda hiwui maram eina ot sāngarumki kajina. Chieina katomngai rereo, sāngachonngai rereo, kharā miserlu kaji hi yarui katongli pokhangaina. Arui hi ishi House wui Chairman wui eina mapankapai chishatki kaji leihaoda thanmipa atam khamayā khuilaga House Chairman li atam midalei. Atam khamiwui vang ningshilāk haira. Arui ishiwui secretary na chāt haira ishiwui William Pettigrew Memorial Hall. Ajakumai mangā khuilaga ishiwui hi sāda khalei hi, it is gaining momentum. Ot mangā khuidalei. Aruila ithum makhunmeida sāvāsei kaji hi ishiwui committee wui shong eina, Board of Trustee wui shong eina yaruili request sāngai. Kala chimang maningla matailāk eina ishiwui hi sāda khalei hili seihā sāmida khaleibing, kala pledge eina support sāmida khaleibing ningshilāk kho. Aja nathumna thāda support khamiwui vang eina ot mangā hi thāda pheikar khuina hi hāngngai. Aruila ithumna sāvāda khalei hili mangā, ot mangā hi mapaimana ithumna theilaga. Nathumwui seihā sākhami, nathumwui katom khami, atam kachida mazathaira khalei michinglu kaji hi i latluida hāngngai. Kala kachida thāra, shimshimli zanglaga laa rāsāra, aja ishina hili sākada khalei shim hi target hi ithumna theisāda khaleina, 9.6 crore wui budget na, hi kapai maningmana. Samphangkahai amount ithumna kateokha group yanglaga samphangkahai chi 1 crore shikha samphanghaira. 1 crore samphangkahai hina, ara ithum hi shichinlaga sāpao kajina. Kha ning masuidamana, chiwui vang rā jilaga, within the span of 2 years li ithum 1 crore samphang shap leilaga, aruira, we have a very great and a very more expectation that we can continue kajiva hi ithum ning haklāk eina leidalei. Hi yaruiwui support, zangkazangwui manga eina samkaphangna kaji hi i hāngngai. Aja ithumna hili pamda khalei, ithumna khorumda khalei shim hi, church hi, it is a testament of our spiritual awakening. Ithumwui manglā pharākhuikahai shimna hi ithumna Vareli khuisang thang, khuisang thang eina haophoklaga, Vareli thei kathei chiwui manga eina aja ithumna hithāda shim hi sākhuilaga hithāda arui atam hina shongzao ithumna khorumda khaleina. Arui ishina sāda khaleiva ya, it is a monument of our gratitude and our existing faith. Shireli Memorial Hall sāda khaleiva ya, arui ithumwui manglā ritphākhuilaga ithum shitsang khalei khu, kala aruila shitsang thu khu kaji hi ithumna chitheiki kaji monument akhana. Kala chimang maningla, ningkashi miki kaji monument akhana kaji hi aruili ningsangngai. Nathumna chungmeikharda theida khaleina William Pettigrew maramli i chi mahāngvāluike. Kha iwui ningli strike sākhalei, ishiwui Memorial Hall li sāra kaji hi ithumwui khararnaobingna ningsanglāk eina machuklaga House li decision khuihaina. Hiwui champion bingva hili lungsanglāk eina sāra da sākha, nganingkahai bingva ithumna thei, kachungkha mazingaira, chi regret sāi. Ara ithum khon kachonbingva hipa hiva masā, makasāva masāpaimara. Chieina hi yarui saikorali phaningungngasakngai, iwui ngarangna iwui sharuk rāzangi kaji hi kakhuimiserlu kaji i phaningungngasakngai. Chukmaja ina hāngngai thāda, it is a mammoth task, haklāk kahai otna. Ina sāda chukmaja Delhi da Goliath masangki kaji maongna. Goliath wui chukmaja David was a very small target, I mean, very small deal to be crushed. Kateorao nama. Kha David wui outlook va, the Goliath was a very big target not to be missed. Hiwui attitude da ithum ot sāngai. Chieina, katongana support khamiru shitru kaji hi i hāngngai ko. Khanaowa sāda ina akha phaningungngasakngai. Kachithāda thangmeibingna hāngngai. Khon kachonbingna khanukli makapaiungakha, mangāshong zatvāki kaji hi phei ngaphok sālaga da, British wui, Irish wui philosopher akha Edmund Burke na hāngngai akha lei. People will never look forward to posterity who will never look back to their ancestors. Aja ithumna hi phaninglaga, ishāwongarā, ishāyingarā, athumna sākahai chi, athumna rihikahai, athumna ithumli machonmikahai meiwon chi mashimānhaila, chuingasakta, athumli phaningunglaga ithum ot mangai sāvāsa. Kala seihā kasā eina, learn eina, apong katonga eina yaruina khuikatom milu shitru kaji hi i hānglaga, ningshi khami ngasoda i hānglaga, yamtao ningshilāka. Ringkhalui ngathor, khorumshimli rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Aja hili rāzangkahai ithum saikora Varivarāwui hakkhamahā sokhamaji khuiphungda hanungkhavai seihā kasā eina khorum hi zatvākhavai sāsa. Ithumwui paokaphā, ngathorwui paokaphā hi ithumwui khayāshi khavaiya Reverend Zaklai Kaping ana khuikāmira. Haokaphok laali khayal number 407 hi sāngarumra, kala haokaphok seihā hi Khuira Somi Luikham ana sāmira. Ithum saikorana khayākshi eina ningkada khayal number 407 hi ishi choir na thānda sāngarumsei. Sāda pangshapda tengting kahaili khamathā kasā Akhava Varivara. Mayā tangkhamang kanthing sākahai phunglaga zimiksho kathar khuirākhami ngasoda, tingit khamathā rong hili Proho Varivara. Ithumwui khon khamang ning teikhui kahai vang, Proho arui apam hili nawui kathar shimli, khorum shimli rāda kho. Ithumwui masot mikhavai, kala ithumwui khavāt pokhui khavai, ithum saikorali thānlāk khami vang nali ningkashi masot mishida lei. Chieina ngasoda Proho Varivara, ithum saikorali nawui makhavāt sokhami chi tāshungmilu. Program li zangda khalei athum saikora ithumli nana shichinmilu. Proho, nawui kharing tui pāmikida khalei Vare. Proho, mathingrik eina pāshokmisakwui pangshap ngarumsangmilu. Langmeida Proho Varivara nawui kharing tui tamchitheimikida khalei, chishutmida khalei pastor wui tungli nawui laisāli shapsābingli hepingda, Proho, nawui yaonaobingli chitomli nana michā kashap pangshap chi, Proho, speaker wui tungli nawui laisāli shapsābing mihaolu da chivang seihā kasāna. Ara program hi Proho, nawui pāngli hosangmiluishitda lei. Ara maron maron eina program hi haophok haoga, Jishu nawui mingli seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Hithāda iramnao saikora share dingaina Kharinga Varivarali khorumkhavai thānna ningshina ko, nathumli. Hili rāzanghai saikora chichāwui challenges chungkha leidalei ko, khipākha problems chungkha leipamvāmana. Chieina, hi hāngngai, seihā sāmingaroksa, seihā sāmidalei kala, Varivarana morailākmara ko. Khanang kazāda, rākakā rāzanglei. Li rākakā eina, kharai rāsamphanglu. Ningling kaphā khamathān samphanglu. Kala mangāshong zatvā kada khalei. Zingkum, ara tharāda kachiko thang, nima, khamakū thang, khamakū thang jaolei, no? 28 day ya khamao ko. Maron, maron, Varivarali yangkālaga, mangā kakhuiya. Zingkum sāsa. Ishi Tangkhul Baptist Churches Association wui, thāda kathāna sāda khalei, staff bing langzālāk pak marākāranu, aja ina theili, prei iwui rākazangdalei, katom rākālala aja, ishi secretaries kathum rākāda lei thāi wo. Khaningkāmi tu ishi ojā shili, thāda pak masamphangmana. Chieina mathei kajibingla kathei ngasālu, ojā Reverend Doctor Mathotmi, chieina apreiva rākāda ningkāmilu. Chieina tao Phom naolā mathānkāda ya. Chieina ishi tharmi, women wui secretary, youth wui secretary, executive secretary, ishi leido. Tharmi a, sini chi naolā mathānkāda. Chieina ishi thāda athum ningkahai katongwui mayuk, Tangkhul katongwui mayuk ningkahai. Ningshina ko jo. Thank you, thank you. Ishi church li rāshokda khalei, zingkum kupthang, eina haophoklaga, maron maron khararnao, tiva mamanda khalei ko. Kazingram vāri kahaina athum dang. Ajawui hapta angsut ungshungla achon ting, Doctor Matthias Shapreiva tangthui. Chieina ayā chang awui achon sā ishi church women nila mathālāk eina katom shimkhurna. Ala kangshiri kahaina. Aja funeral service sāda atam chi hilākla chi khikha masāla. Shimkhur khani vang seihā sāmisa achon tingwui shimkhurnala church li ningkashiwui azak sailamlāk kahaina lei ko. Kala ang ya, ishi choir members bing, kashina laa tamkhuipai tangda, kathi ngayā shong, khangachai thum ramli yang, mayon chi, amon, chili, somi samphang ngai, awui aming eina guitar khamathā vālomi chi chi. Athang ishi assistant choir director na report chi mi ningshinai cho. Thāda chithāda lei ko cho. Shimkhur khani vang seihā sāmisa, khanang kazāda khalei saikora vang ithum hili rākahai khanang kazāda khaleibing saikora vang seihā sāmira. Kala ishiwui yahom chonme, set nathānlaga ishi mission trip zatlei ko. Important sālāk kahaina. Chieina awui team members azanglaga chiko zatda khalei athumla seihā sāmisa. Thāda Ukrumwui leili, Ukrumwui ithum seihā sāsa, seihā sāsa. Reikhamataiya, lukhamashan leikashi makhavāta. Ithumli atam kachida thānmi yangmida khalei sokhami Varivara, arui ngathor nawui naongarā ithum, nawui kathara shim hili rāda nali khorumra da, kala nawui sokhamila samphangra da rāzangkahai ithumli Varivara nawui ningyāng kawui sokhami tāshungda. Hili Proho nali chānna kahai iphu kachivali Varivara nawui sokhami tāshungmida. Proho, okathui hili ringda leilakha, nana kakahao nana sāngasakngai sāshap khavai ngachonmilu. Rāzangkahai ithumwui ngachaili ningwui kakazā kachot, kakhanang, sikafi phunglaga rāzangkahaida zangda leira. Phasāli mishailala chotlala, Varivarāwui shimli vāda, vākhorumlākra da, ningtonglāk eina rākazang zangda leira. Kala mirinli khavāt kachungkha leilagala rākazang nuinao mayarnao ngalāva zangda leira. Varā saikorawui Proho ngaphungda khalei, ngasungda khalei kasak saikora chi nana khangachon milāklu. Kakazā chili kharai samphang ngasakmilu. Malung ringda ning maringphāra leida khaleibingli nawui khamathān, nawui chingri kharai sokmi tāshunglu. Kala vātda khaleibing hila mavātngasakmilu. Ning mateongasakmilāklu. Nana leida Yana ngasoda kasā Avā Varivarā, ishi church members, chonnaoni haptāwui lungli Proho nana hokhuihaira. Achon teamna nothā kahai gahar naongarā shimkhur, achon sāna nothā kahai awui shimkhur naongarā, azat akatuiva ngarā, shimkhur saikora chara tāda leiko. Mikumowui pangshap eina chotlāk eina maphung kharar cross phungda leiko shimkhur. Proho Jishu nawui lukhamashan, nawui leikashi, nawui sokhami china kharuimida shimkhur ninglungshap khavai, khanangda khalei, sifada khalei, chara tāda khalei khalemshap khavai pangshap milu. Kala shimkhurli khalei ithum saikorali mamalaingasakmilu. Ani khani chonnaoni hi Khristali katheiya pangshap leilakha, ringda leilakha, Khristali ngasun kazat zakhuilaga otram khamathā mipha avāvana. Nawui naongalāva avāva lāka, lākhok lāka. Ithumwui shitkasang, aniwui shitkasang, Vareshiwui shitkasang kachihān athishurda, Proho nawui ngalemli nana hokhuihaira. Ani phasāli kayākha chotsālala okathui hili, ara kazingramli, kangsingri, ringphālāk eina nawui pheisin rāhaira ko Jishu. Chiwui vang ithum ningshi. Kha anina nothā kahai shimkhur, chara tāda khalei shimkhur mipha kachivali Proho makhāthuingasakmilu, mashāngmāngasakmilu kha, na leiya da, nana ngarummida leiya da, ninglumthuhai kasak. Phasā manglāwui, ningwui pangshap ngarumsangmilāklu. Chi ithumwui seihā kasāna. Yana ngasoda Varivarā, church members, ishi Phungyo Baptist Church li ngarumsak khaleiya members kachungkhala khanang kazāda leiko Proho. Nana katheina. Athum avāvawui aming mamingsingsālala, Proho, athumwui kachot kachāng, khalida otphun, kakazāwui kachot, khangasheiwui kachot, saikora, mungkashung luakashungwui kachot phungshap khavai pangshap milu. Athumli mavātngasakmilu. Ithumwui seihā kasāva khanong kharei Proho Jishu, nana raimishapa. Chieina nana raimi kashap pangshap chili chihānda raimi khavai nali ngakaoda seihā kasā. Nawui mai kakhavai, nawui ming tekmatei khavai kharaimilu kaji ithumwui seihā kasā ko. Yana ngasoda kharinga kasā Avā Varivarā, ishi church wui yahongchon mena thānda ishi chiko, Proho, nawui mission wui vang, nawui paokaphā shākhimi khavai ot sāda lei, ot sāzatda lei ko. Athumwui kazat kakar, kapi kapam, ot kasā khavā kachivali nawui ngakhai khangkhai pangshap chi ngarumsangmida, nawui kharing kathara tui chishut khamiranu. Athumli khararchan kasāranu, ngakui khami ot sāda khaleiranu. Kasā sākhavāva kachivali, nana ngarummihaoda, nana thānmi yangmi makārmihaoda, ot chi ungshung ngasakmilu. Manglā kachungkha huikakhui, mirinli khangachei samphang ngasaknga athumli nana shichinmilāklu. Khipālikhala kala kashok kakhanola makahā masamphanglākla, chingri atam ungkashung eina, Proho, nana thānungmilu, nawui pāng teikharei china tharazat thānzatmilu kaji ithum saikorawui seihā kasāna. Yan ngasoda Varivara nali ishi yurwui vang nali ngakaoda seihā kasāda yurwui shongza nana katheina. Nana kachili vāngasakngai kaji chi theilaga, yurwui kathāna, kashura, miphu kachivana Khristali yangkāda, Khrista ithumwui pangshapna, Khrista ithumwui chihānkhavaina kaji chi mamalailākla sheba sāshapkhavai, mashunwui rai kasā hili otram ngathashapkhavai ngachonmilu, kasomilu kaji hi Proho nali hamsangda, nali chihānda seihā kasāna. Ithumna ngakaohai pohai saikora hi ithumwui vang atam kachida kazingram wungpamkhong yāshong pamlaga phayat khamiya Jishu Khristawui mingli masotmida seihā kasā. Amen. Ithumna ara special number khanina khanganā samphangra, khareli Teenage Campers, kala kakhaneli Phungyo Male Quartet, kala chiwui thili Teenage Camp report nganāngarumla, kala testimony hi Tazak Zingkhaiwui eina khanganā samphangra. Atam chi maron maron eina khuimi mansei. Ithumna arui sāki kajila hi Jishuna iwui shongfana kajilana. Ishi teenage camp kakāli hi special number mivai da rinlāk tamkahai lan. Jishuna iwui shongfana, Jishuna khamashunga, Jishuna iwui mirinna, nali shitkasang mirinna. Iwui Nathumwui won Jishu, wonshot wonzāya, nawui pangshap thuipaida zairanu. Kakhanang kachot manglā saikorali nana raimida ning mathān ngasakli. Jishu, hakhamatai, Sharonwui won, Sharonwui won, Archangri, Leishiri, Wonwui won. Hi teenage camp wui nathumli da kashika report mingaiye. Kha chi mamichaolaga ningshipai haophokngai. Rimeikapta Varivarali ningshinai. Varivarana zangkhami mangaila ithumwui camp ringphālāk eina haophoklaga, ringphālāk eina kupsanglāke. Chilangkha ithumwui ot hi mapung phākapai, ithumwui camp hi mapung phākapai da seihā eina sāmikahai yaruibing nathum saikorali ningshina ko. Seihā mang maningla otsak einala nathumna kachungkha eina ngachonmi, chiwui vang kachangkhat ningshi. Kala ithumli thāda nathumwui seihā sākhami kala ot eina khami chilangda atam kachida ithumli kālaga kānso pamkhami kachungkha lei. Yangkha ishi pastor la thānkala, awui deacon bing thānkala kāye, pastor la mashunshong makarar sārala, deacon bingna kachichāwui eina thāda contribution sālaga, women pastor li solaga, ithumli yaothui kāmiye, kala mashunshongla kānso pammiye, kala kakā atam tharanli kānso kapam mang maningla, ithumli darkar kasā otla atheila thāda khuikāmi kha ithum ringphālāk eina camp chi khamayonla samphang ko, kala women bing, deacon bing mang maningla, youth bingla, choir bingla kāye, laga ithumli kātomlāke. Chiwui vang kachangkhat ningshina sāra ko kaji hāngngaiye. Ishiwui camp hi achonthang date 14 li khavāne, laga 14 li vālaga aya hankhung sāne. Campers hi aming chonva kachangkhatva 118 kathā kāye, kha rākazangpava 103 mang rāzanghaowa. Da khi mathāmada kha, da ringphālāk einava ishi zangkakhui samphange. Ishiwui resource person hi mi phangāne. Ishiwui pastor, associate pastor, kala Miss Oyo, laga ishina ayarwui eina hoksang khanida zange. Akhava china Samwing, a hi CEF wui North East wui director sāye, kala ishiwui Ung Theological College li leida khalei chiwui lecturer Miss Rinshim lala, alala da ithumli session khuimiye. Da ishi hi mi phangā hina ithumli mathālāk eina tamchitheilaga, naongarābing hi mathālāk eina phap tākhuilaga, ashi 103 bing katonga hi i Varivarāwui vang sāra, i Varivarāwui vang maningra, iwui mirin hi Varivarāli ngasanglaga zatlākra da athumwui tamchithei chi phap tākhuilaga katonga Varivarāli pāng hāngkālaga mirin misanglāk eina ko kaji nathumli hāngngaiye. Hina ngasoda avāvabingli pongaiye. Naongarābing hi ara Varivarāli misanghaokida athum hi misang katharne yang chila pharāda kathar kaji naongarā kathāne, angangnao kathāne, chieina athum sārakhui mang kairanmane. Athumwui zon eina leida khalei seinyu mangki kajine. Chieina avāvabingli thāda hāngngai ko, naongarābingli mathālāk eina seihā kasā eina, Bible kapā eina, tuihān chānhān khamathā eina katom ningsakngaiye. Athumna thāda marakli khangui kasāli sāra, Varivarāli theiakha morei masālungli machinli, marakli athum tātungkhaili sāra ko, kathā sārala, aya chang camp kavā maningla, kathā luira, ga chu tungli kra lungchengli kra, thāda yangpamnao pam chānhān, thāda chakshi eina, ningli eina athumli, huntākahai chi masāsei. Kha ithumna Congress hairala, katom milaga, seihā kasā eina, hāngchin milaga, ithumwui phalāk eina, thāda zatpailuishisei chi hāngngai. Ishi apong chungkha aruila machukdalei, naongarābingli thākha matampaimara, kha follow up mathālāk eina sālaga, ithum zatpailaksei da ithum machukdalei, chieina chilila, arui ithum hiran khangathor rāmikahai, camp arongli seihā sāmikahai, thāda sāvāluishitkasangngaiya chi, thāda kashi eina nathumli hāngngai sāli, ningshi. Iwui aming Pastor Singkhanwui, i Greenland Tangwui eina ne. Ina Sunday school kāda ina tamkakhuibing chi, Jishu Khrista vākahai chi theikhui, chimang maningmara, awui mangā eina huimi chi kathāda samphangkahai kaji chi sā theikhui. Achonthang teenage camp wui chili ina huikhami chi samphangda, chiwui mirin chi zatkhavai sādalei. Chimang maningmara ili katom mikahai ava avā, ningshinao, ina nathumna makatommi chi ili makānmimara. Nathumna katommi mangā eina ina arui yaruiwui mangā hili da ningzatdalei ne. Church Sunday school kathā chi zangda ina yarui mirinli thāda zatra chi theikhui, arui nathumwui mangāli da ningkhui samphang chi ningshinao. Chimang maningmara ina kachot atamli khi sāungni da kaphaning atamli Sunday school ojābingna tamchithei chi, tamchitheiya. Kachot atamli Vareli vālu, ana nali kathāda sāra kaji chi apong chi hāngmira chi. Ina seihā sāi, chi atam chili Varena ngachonmilāka. Ina morei kayākha sāya, i kathāli ana huikhami chi mi chi theikhuida, iwui ringkaphā, ringphā changkathāwa. Chieina, chimang maningmara ina church kathā vāwui, teenage camp kathā vāwui, Sunday school kathāwui da iwui katam shili khikha mathākazip maleimana. Kha sākazip maleila iwui mirinli ringphākhami vāsamphanga. Ai katam shili ringkaphā samphanga Varewui, Vareli ngasoda. Bible lila hithāda hānga. Ali ngasoda ot katonga sārara. Chi shitsangchitda ina ali seihā sā, awui kharinga tuirapā sāda sāi. Chieina, arui atamli church li rāzangkahaibing katongli ningshimira. Chieina nganāmi vang ningshinai. Varivarāwui kharinga tuila eina masotmikahai teenage campers nathum saikorali ningshihaira. Kala ishi Phungyom Mayang Quartet binglila mathālāk eina sāmikahai chiwui vang ithumli ningyunglāk eina nganākhuida ringkaphā akha phalungngasālei chi hāngngaiya. Nathumwui ministry mangā vāmeino. Kala teenage camp report mikahai Miss Linsangwui tungli ningshihaira. Arui testimony mikahai, tāsak zingkahai, ningshi changkhanar kho chi hāngngaiya. Kala nawui theikakhui, shitwui tamkhui china mathālāk eina tamchitheikahai chiwui vang, ithum saikorali seihā kasā eina katonga machingra kaji ithumwui seihā kasāna. Arui ithum Bible kapā hi Kuilumla masan zingkhaina pāmira, kala Hanphutla kya number 200 hi sāngarumra. Aja ithumwui paokaphā hi ithumwui khayāshi thangmiya yaokahoma Reverend Saklei Kaping, Pastor ana paokaphā hi khuirāmira. Matuimina pheisin sākhavai Varewui kharinga tui pāngarumsa. Khalatlui akhum 31, tuizā 3. Pingmeida malung zangmeilu. Athumli mangacheealu, la ningla machipalu. Kaje Proho nathumwui Varena nathumli ngasomida lei. Ana nathumli masākhami maleimara, la horkahaila masālākmara. Hi Varewui tuina. Arui ithum saikorana khayākshi eina ningkala kya number 200 hi ishi choir na thān sāngarumsa. sāsa. Varivarā nali ningshi. Khangazana morei kaphunga ili nawui kathara hangkha hili nganinglaga, nawui kharing kathara tui shāthimi khavai kavasowui vang. Proho, nana ili shichinmilāklu, nawui sāvaimilu. Kazingramwui pangshap, manglāwui pangshap eina i Tangkhul saikorali pangshapke. Kala rāzangkahai nganākida khalei ithum saikoralila nganākhuishap khavaiwui pangshap chi milu. Manglāwui khanā, manglāwui ning, manglāwui lung honmilu, sangmilu. Nana ngachonkhami mangai, nana kakahao mirin, kachāng mirin chi ningshap khavai kasomilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ningshinai, arui teenage camp, ishi church wui sākhami ojābingna machuklaga athumwui experience athishurda arui athumwui stage hili kākhaning stage atam hili mathālāk eina Khristali ngasungkhui khavai ot sāphungda kaji. Ojābing, Sunday school ojā, ishiwui children director na thānlaga, athumna hi sāsa church li propose kasā ko. And ishina mi shākha da expect sāsai, kanaoda la, ai, hangphangā rāla phālākda, kha shākha lāngngai. Kala ojābingli ningshina ho. Ojābing, resource person bing mathālāk eina tamchitheilāka. Kala avā avābing, ningshishai ko naongarāli, ishi church Sunday school ojābingli, ithum staff bingli shitsangda naongarā chorākmi. Ningshishihai. Ishi church li, ava church sāthuda, ayarwui khu khu iramnao church sākharda katom khami, seihā sākhami, azak einala, leikashi, lan eina chikat khami, katom khami ningshina ho. Ishi Phungyo Baptist Church la iramnaowui vang ho. Iramnao chi zangserhai. Ithum akhanei. Chieina atam ishiwui house chairman na, tharā kaina hāngnei ot mangāda khuivāra khuiphokli ishi. Chi saikorawui seihā sākhami ithum darkar sāna ho. Kala major sālāk kahai, haklāk kahai project na. Atam kasāngwui thili ngahao. Chieina, mapaimara kha, Varivarana sāngasakngai chi, khararnaobingna sāra haimihai ot hi, ot mangā hi khuiphok haira, aramla kavang shāndaina, ishi akhun chuiphok haira. Ishiwui mistri shichinki jiya. Ishiva pheisā mateothuda ramnaowui horsang sāchihai ko. Chieina ishiwui head mistri la iramnaonei. Mari shireida lei, katonga chi iramnao sānei. Chithāda ina kayākha chi hānghaora kala phaptānei. Chieina atam zangda ishi, thāda, Varena zangmihaikha thāda eina shāvekha, ishiwui expectation, planning atam, ana tong mahāngngaina ishi house chairman atam chi, yau conscious sāhaiakha, ishi atam zangda sāpopra, i Varewui program, project. Ningshishihai, aja zimiksho hi 2025 kumwui tharāda kachiko zimikshona. Ngākhuiphok haira ko. Ithum hili rākahai ithum saikora kathemala zangda ko, kashāngala, phasā kaphāla, khangazanla, khanganuinaola, khararnao zangserda lei. Chieina ithum mikumo okathuili Varivarana chihorālaga ithāda okathui mirin hi katongda kachungkha maphangko. Chieina ithumwui concern lei. Ina avāva kasāda, ava kasāda naothumnaoli, ya, khangachee khangachā leiko. Executive Secretary sāda machali pamda, awui responsibility phaningvālaga mikumo sāda, ya, kaji lei. Luckily ithum khalattala machukkahai lei. Ina pastor akha sāda i ngayā pilaga thuimathuikahai committee vāpai kaji. Khangachee lei. Kathāda, nathum leiva i leiko. Mikumo sāda. Kha ithum ot sākhavā kachivali Varivarana ngashikmihai leiko. Kasohai leiko. Hānghai leiko. Ithum mamalaisa. Do not fear. Tui kathum chi. Bible li. Do not fear. Iram Tangkhul tuili kathā. Mangacheealu. Tuiya hongli, pangthānai ram tui. Mangacheealu. Varivarana hāngho. Athang, ithumwui naongalāvana tharzā eina pāmihaira. Mosesna Israelnaobingli Canaan vāzangki kaji eina, ana zingkum shākha maga okthuirā kahaiwui, Varivarana ali kapangkhuilaga, mikumo akha sāda, katongkha kachungkha maphanglaga, Varivarana ali ngachonmi kahai, makarmi kahai, yanmi kahai, sāmi kahai, vāmi kahai saikora chi phaningkhuilaga, khararnao akha sāda a Canaan leishi mavāzangmara. Varivarali ana shitkasang incident akhali pāhaoda. Chiwui vang eina mazangmi chi. Kha vāzangkida khalei Joshuana thānlaga, kapangkhuilaga vāzangki kaji. Ara khon kashok, khanuithot bingli ana kasakmi kahai. Varivarawui manglāna ali ngarumkhami pangshap chiwui vang eina mikahai shākhi ko. Pingmeida malung zangmeilu. Athumli mangacheealu, Canaanites bing chili mangacheealu. No. Ngashikmi kahai khalei chi vāzangkida khalei, shomda khalei, pamda khalei bing, pangshap khalei bing, kashung kahai bing, nathumna khangacheebing chili mangacheealu. Athumli mangacheealu, la ningla machipalu. Ning manguihaira, ngacheenahaira. Kaje Proho nathumwui Varena. Proho, Varivara, kasā Akhava Varivara, nathumwui Varena. Nathumli ngasomida lei. God with us, kaji chi, Emmanuel kaji chi lo. Varena nathumli kapangkhuihaiya miyur sāda, awui miyur sāhaora jihaoda ngasomida lei kho, nathumli ngarummida lei kho. Ana nathumli masākhami maleimara. Ana hāngda lei, ili sāmisera. Ana kapangkakhuiya awui rao akha sāda, ili sāmisera, Varivarana nathumlila sāmira. Kaji lo, la horkahaila masālākmara. Awui experience eina hānglo. Ithum aja ningli kashaklaga, ngacheelaga, mili ngacheelaga, mibingli ngacheelaga, ithum okthuida leipai de. Kala rāshok rārāda khalei, marāshokki jiakha, phaningvālaga, mikumowui ningai phaningvālaga, ya, khi shokmira, ya, hi rāshok kaje. Ithumwui concern leisāda ni. Lairik katam Naobingna, ya, i fail sāhai. Kala phaning ngalai phungma ko. IA masārarmara. Ot chi masārarmara. O subject chi saknai. Ai shiva mazanai. Mikumowui sāshap pangshapali ningshailaga, Varivarāwui sākashappa chi ngai. Israelnaobing chithāi. Mosesna chitheihaowa. Chieina Varivarāna ngashitmi kahaiya ngalei, seinuna, khuinuna, khalongpam ngalei, chili vāzangmi chi chili mashoikhavai. Ana awui experience eina, ana theikhui kahai Varivarā khipākhala da awui mirinli theikhui kahai chi, chi shākhi khami no, mangachee. Varivarā nathumli mahorhailākmara. Sāmira, vāmira, rai sāra, yuira jino. Mai mashingzakmara jino. Ithum khangachai, ithum ya khi vāshokni chong. Ithumwui situation, arui arui, Tangkhul ngaleili leida khaleiwui situation, Manipur ngaleili, okathuili, mangthāmano. Machide. Lansinwui pongli chila shokda khalei, zatda khalei. Okathui moreina pemning kahai apam, maphaning kasā shokda khalei, shokhaile. Shoklui kaji chong. Ichichā khalei mirinli phaning ka, iya, ina da vāshok kaji. Nao khanganao pongli runu, preikhar khamashangwui pongli runu. Concern leiser ho. Kha mamalailāk haisei. Na Proho Jishu Khristali zangda, Khristali ngasunhailaga, Varivarāwui naomayara naongalāva sāda leikha, na i ngachee khavai malei. Ngaphangra, kachot kachāng, maikashi, ngaphangra, samphangra, ngasungra. Kha nana kachangkhat Varivarāli kangkalaga, mangāli hailaga, nana okthuiakha, ringda leiakha, na ning masāra, ngaphangsāra, ning masāra. Varivarāwui naomayara, naongalāva avāva sāda. Israelnaobing hi ngachee jino. Athumna khokharuma, athumli kapangkakhui Varivarā chili malai jino. Chieina Varivarā ningyāng. Athumli Canaan ngalei vāzangki kaji chi vāriyangmasakki. Chili Caleb eina Joshua zangda, vāyanglaga athumli, vātheilaga athumwui mibingwui kashunghai kasā mirin, athumwui ashor chi vāyanglaga, ithumva sākapai masāngai, athumwui level, athumwui theikhavā sāshap pangshapli chihānlaga, ithum masāphutlaga kakapik kakapikhaowa. Report ungmili, mibingli ning suitang sāhaowa. Joshua eina Caleb mangda, ningshingaila Varivarāli chihānlaga, chihānlaga sāshapra, sāra makhang ji ji. Zingkum 40 Varivarāna ningyāng mungthuda, Varivarāwui sāshap pangshap chili mashitsangthu, machihānthu, maningshaithu, chieina athum ngacheehaowa. Kala Varivarāwui eina mai ngateithuida, shiyan chikha makhamayawui, Varivarāwui ningyāng makhungwui khonshat chi 40 thang athumna vāyanglaga, zimiksho chiyākha kazang chi, zingkum 40 lamhāngli khuisāhaowa. Varivarāna ningyāng mungakha, ithumna ali Varivarā masāngasakakha, nawui iwui Varivarā masāngasakakha, iwui Proho masāngasakakha, Jishu Khristali nawui Proho masāngasakakha, ningyāng mungno. Ithum ngaphokpai, kongwuipai, maikashi samphangla. Varewui khongchat samphangpai. Zingkum 40 yolao. 40 thang chi. Thot chiwui, ali mashitkasak saikora shimān ngasakkahai mathili honkhuida. Ali shitkasangna, kala khanuithotbing mangli Canaan chili vāzang ngasakshi. Varivarana ithumli, achina ili okthuida khalei, Vareshi kasāda Tangkhul miyur, Varivarana kapangkhui kahai miyur, awui paokaphā samphanglaga, awui naongarā, awui yur sākahai ithumli vetsangki khalei techo. Ithum armyli, yurli, hukvali, kahora yur sākhavai. Kala ithum armylila, na zingkum 50 ringlapai, 70 ringlapai, 80 ringlapai, hiwui lungli, na hi sālu vālu. Ili ningshailaga, Khristali pheisin sālaga, hithāda ringlu, shākhi milu, ot hi kupsanglu. Ithum matheisermana, Varena theiser jida. Chino, chieina ithum, chiwui, Varewui program wui alungli ringda leihaoda, Khristali yangkālaga ringsunkhui kazakzaklaga, awui sākashap, vākashap, chili pheisin sālaga ithum kharing darkar sāsa. Khangachee khangachā, hukkachihak, kashi kaphā kachungkha ithum ngaphangla, ngaphangda leilaga, ina ngaphangda leila, hiwui lungli ithum ngacheekhavai maleiko. Mosesna, mangacheealu, mangacheelākalu kaji chi, chi ithum tui chi akachangna. No? Ngashit khami tui chi akachangna. Israelnaobingna athum Exodus 14 li ithumna kapā tharan Red Sea kakān chi. Israelnaobingna Egyptwui eina chihomhaoda yāmhaira. Kha athumli shokngasakngai mung khararchan athishurli ithum theiserra. Khararchan hi chong. Pharaoh kala Egyptian naobing hi, yo, arui ithumli pāng sheba sāhaoda phaningungda chang athum ningkaje da mahomlu da ramnimra. Mahomkhuiki jikahai atam chili Israelnaobing hi ngacheehaowa jina. Exodus 14:10 chili pā sāna, ngacheehaowa ji. Rāphanki jikahaina. Red Sea na mangāli, Red Sea yireina mangā. Ngalei kakhengli athum pamlaga, rā ngaphatnānai kahaina, athumwui khangachee chi. Chili Mosesna mibing chila hāng, hāngngai sāna, mangachee, mangachee. Kha nganingshingai laga aja Prohona nathumli kanmiki kaji chi. Kaja aja nathumna kathei Egyptnaobing hi nathum matheilākmara. Athum thihaora ngaphumda chāraora. Chiyākha shitsanglaga Vareli chihān, chihānlaga thānna. Arui ava areva yāngaila blame sā jina nimra. Chilila ana chithāda awui experience, Vareli khipākhala kaji kathei, awui mirinli ngaphangkahai chi, chieina ana testimony mi. Ithumla mipaida, chang chithāda. Ichichāwui mirinli Varena somikahai, yangmikahai, matāmikahai chi machukkhuilaga, ngacheeda leili, kathiri eina leida leili, khangazanbingli ithum, athumli katompai, encourage sāpai jina. Chimang eina maningda, ithum Hebrew kakatena, arui Mosesna zingkum 40wui thili lamhāngli chotchānglāk eina kuikahai ara thot katharabingli khon kashona, khanuithotbingli ana kasatsangmikahai, katommikahai shākhi chi pingmeida malung zangmeilu, athumli mangacheealu, laningla machipālu, kaje Proho nathumwui Varena. Nathumli ngasomida lei. Ana nathumli masākhami maleimara, la horkahaila masālākmara kaji ngashitmihai chi Hebrew kakapengla, ara New Testament li chi pheisin sālaga, Vareshibingli chieina kasatsangmira. Hebrew kapi kasang 13wui 5 eina 6 chi. 5 eina 6 chi. Varena hithāda hāngko, ina nali mahorhailākmara. Icho sāra nang lei ya, nali jidalei hoi. Kala machihoilākmara da Varena hānghaida. Chiwui vang eina pingmeida ithumna hāngsa, shākhi misa, Proho iwui ngachonkhamiana, ina mangacheemara, mina ili khi sāthuklu khala? Hebrew kakapeng hāng chi shākhi. 13 wui 5 and 6 chili. Ithum ngacheekhavai malei. Mei, ngacheekapai apong chungkha rāra. Ngaphangra, ngasungra. Kha akachanga Vareshina aman sāda ithum mangacheepai malei. Ngacheekhavai apong kachungkha rāsāda, ngasungsāda. A lei ho. Ithum Khristawui thikashura akha sāda, kasak, mikumowui ning phaningngaina mangsungkhalarki kaji ngaphang sāda, ithum mamalailāk haisa. Varivara lei ko, Proho, Varivara Jishu Khrista lei ko. Ana ngashitmihai chili ithum ningshailu ko, shitsanglu ko, chihānlu ko. Jishuna John 14:27 li, a mashānhaida. John 14:27 li, ina nathumli chingri kahai haikhamina. Chingri makhala, chingri makahai ram hili, okathui hili, iwui chingri kahai, i khalattawui chingri kahai haikhamina. Awui sākhangathabing ithumli kahāng ko, haikhami ko. I khalattawui chingri kahai nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Akupram chi, wuk makhananglākalu, khangacheela mangacheealu. Jishuna hānglo, ithumli a theida. Ithum khangachee kaho hi, fear hi ngaphangra, mirinli ngaphangchingra kaja theida. Chieina ana hāngmarānhaino, ngashitmihaino, iwui chingri kahai chiva, okathuiwui chingri kahai maningma ko. Rairei shoklala, kakhanang kachot kayākha ngaphanglala, achon thangjam Los Angeles li chuida hai hāngkapai maningmana. Ya? Chiwui lunglila ngaphang sālala, iwui chingri kahai chi nawui wuklungli lei ko, leipai ko. Chieina mangachee, ina ngarummida lei, ngasomida lei, makārmira. Kachino. Chieina okathui khangachee khangachā, kachot kachāng, na pemninghai khi shoknikhala kaji ithum mathei. Kashuirak rak eina khi shokhaili ithum ngaphang sāra ko. Avā avā sāda, otla sāmamānda, government otla sāda, yaron ngalāla sāda, katamnaola sāda, ithum kachungkha ngaphangrok haira ko. Iram himang hi ithum mamalailāk haisa. Khristali zang kazakzaklaga, masunkhui kazakzaklaga, awui chili kahai chi ithumli lei. Kayākha ithum katung kakā ngapham sālala chingri kahai chi lei kho. Kala mangachisei. Mangachipaimana. Second Timothy li Paulna hāngmi chilo. Ya, awui experience asi athishurda. Ana Vareshi kasāda Khristawui hi kashura kasāda ana hānghai. Varivarana ithumli khangachee, ngachee kazāwui manglā chi mami jida. Ya? Kha Varivarana ithum pangshap, awui pangshap, kala khalatta ngaringkashap khamashung khangarong mili, chili ringkashap, pangshap chili. Chikho. Kaja Varena ithumli ngachee kazāwui manglā mamihaimana. Kha pangshap, leikashiwui kala khalatta ngaringkashapwui pangshap mihaida. Ithum ngarinthei phung chino. Ngachee zānhaikha mangarinthei maningla. Kha Jishu Khristawui chingri kahai, Khristali kazangwui pangshap sokhami chiwui lungli okthuilaga, wukkhanang atamlila, kachot kachāng atamlila, na ning chingri eina, tāphi eina, chihānsi eina, Khristali chihānsi eina na ringpai ho. Chieina Jishu Khristana kahāng chi John ho. John 15:5 li. I arong kho. Nathumva aphang kho. Arong ili zangkahai, masunkhui kahaiyabing athei matheilu kho. China awui pangshap eina. Kha ili mazangakha nathum khikha masāralākmana. Nawui mirin, iwui mirinli Vareshi kasā kathāda ringmi do. I chizanglaga ila ngahānda lei kho. Ithum chungkacha miwui mili ningshāyao, sinā lupāla ningshāyao, iwui kathemthang amei sākashapla ningshāyaolaga ning chingri mahaida. Ngacheeda chang. Kha shampat kahai khamashung kaji khi, Jishu Khristali ningshāki kajina, ali zanglaga ali chihānki kajina. Ana theiser kajina. Kachili vāra, kachili ungra, khi sāra. Jishu ro. Jesus is the answer. Jishuna ithum vang chang. Awui thi kashurda lei. Ali thangmeida ot kasāsa, ali pangmei machisa. Ana vāshung, ungshung sāki, ungshung vāshung sāki kaji. Nawui mirinli, iwui mirinli, ungshung vāshung sāki kaji. Okathuili ringda leilaga, khapsuida leilaga, ungshung vāshung sāki kaji. Jishu Khrista mang kho, katei maningmana. Ana arong, ithum aphang, mamalaisa. Athei matheira jiakha, ali ngasunphalungra, ali zangphalungra, ali kangkaphalungra, ali ningshāphalungra, ali shitsangphalungra. Kathā do. Ali kazang chitharan, nana masāhai, sāshaplu kho. Pangshaplu kho. Chonmilu kho. Moses wui experience, Paul wui experience. Ithumna chi teokha machukhai maningla, athumwui shākhi eina, aniwui shākhi eina. Ithum ning sudapai maningla, ichichāli, hili ngahānsi, shākhi kachungkha leisāra. Khristana pangshap milaga nana sāhai vāhai, iwui kachungkha leisāra. Makhangapatna. Kakupli, ithum kathāda, ithumwui mirinli, hithāda, kasak, machihān kasā, matheivākharar khangachee khalei chitharan kathāda handle sāri, ithumna sāki kaji, repeat sāri jina. Varivarana, atam chi, Jishu Khristana ithumli thānmi, yangmi, sommi lei kho. Emmanuel, God with us. Mosesna Israelnaobingli, Joshuawui leadership ara na yaoda leila, hi Awui experience eina hānghai chi. Varivarana nathumli porailāk mara kho. Nathumwui darkar kasā katonga, ana sāmira kho, vāmira kho. Ali chihānlu, chihānlu. Khipālikha mangacheelu. Kachino. Chi ithum theiki kachina. Chieina ithum kathāda thangthang pangshap samphangsi. Khristawui eina pangshap ithum khuilaga kathāda ringsi. Varivarawui pangshap, Khristawui pangshap chili ithum submit sāra kho. Iwui sāshapli mayamsei. Khristawui sākashap. Kala nawui vang, iwui vang Varivarana mathālāk eina act shokmihaira kho. Nawui map lei kho, Varivarawui. Thangmet athishurda sā, nana ina matheila kha Varivara thei kho. Na kachili zatki, vāngi kaji chi. Chieina Varivarana ngarānmikahai, awui ringmikahai, raksangmikahai plan chili ithum ringphungda. Nana mangā vākha machipai. Kala Varivarawui thānkhami chi ningshai. Bible pāmi. Bible pāra kho. Bible pāphungra. Kala Varivarawui akhon chi nganāra. Seihā kasā. Bible kapā, seihā kasā, church thāda kakā. Chang. Kala Varivarana sālu vālu kaji chiva, Bible pākha, seihā sākha, theira kho. Awui manglā machitheimida. Kala ava avāla chihora sāra, naoshinao eina chihorālu, Varivarana. Awui kaphaning chi chitheikhavai chi. Chieina ithum hi, hikathā mapampai. Varivarawui kahāng nganāra jiakha, ithumwui surroundings, ithumwui kuimareida leida khalei, kuikhamarei, otshot mibingwui akhon ithum nganātheiki kajina. Kala chi kathāda nganākhuishap, seihā kasā, Bible kapā, hi leiakha, manglā ithumli ngasomida leiakha, Manglā Kathara machinme, makuime. Ithumli horkhangasak thangmetmida lei, manglā maningla. Arui ningshaiakha ithum Varivarawui kakahao mirin chi ringphāhaora. Sokhami samphanga. Chieina aja kum 2025 kum hi akhama 20th day olaoram nimra, aja hi khamashunga decision khuisa, chi kathāda khuira, Varivarali hāngkasang, makhangachee, makatharin, Khristali yangkālaga, ningshailaga, Khrista iwui huikhami Proho, iwui pangshapna, iwui chihānkhavaina da theitiklaga, mathingrik eina, ningli khikha khamakhui malei, mathingrik eina Khristali yangkālaga masunkhuida khalei mirin chi kho. Kala ithum chithāshapkhavai ithum akha eina akha seihā sāmiluksei, katomluksei, aja matailāk eina teenage camp li kachungkha pāng thangkāli response sāi ya. Follow up mathālāk eina sāsei. Ina haoda pheisā zang kho, ministry. Pheisā zangra, atam zangra, chāra tāra. Manglā huikakhui, ngatamkakhui, ngakhui kakhui mapaimana. Kathāla sāra kho ishi. Chieina naongarābing yāmang saklāk kahai kho. Athum iwui theikhui 100% wuklung chi Khristali mihaira jang athang report khami chi naongalāva ningshina kho mili. Ithum naongarābingli, athumli zaikhavai malei kho, seihā sāmisei. Athumwui manglārin haophokda lei kho. Hili ning masuitākhavai, avā avā sāda khalei, awui church khararnaobing, ithum mathālāk eina makuikhuisei, katomlaga, Khristali katheiya yarkhok lākhok avāva sākhavai, ithum athumli ngachonsei, seihā sāmisei. Ithum saikora Khristawui mai yangda, Khristali yangkāda awui sāshap pangshap chili ningshailaga ithum ringchingsei. Kala ot manga kachungkha 2025 li khuisei kaji hi ina saikorali hāngkhangaina. Varena ithum saikorali somiranu. Amen. Zingkum kum akida khaleiwui vangla, kala Varivarana ithumli mikahai leida khalei mirin hiwui vangla, ishiwui yaokahomana chālāk kahai atamli phālāk eina kasatsangmida ithumli mizā kahai chiwui vang yaokahomali kachungkha ningshire. Arui ithumna kachikat khuikhavai sāsei, kachikat laali khayang number 181 hi sāngarumsei, ishi choirna thānda sāmiranu. Kachikat seihā hi Kuira Huime Chiphangna sāmi. ithumna kuimashun zangda lanwui vang seihā sāsa. Lukhamashanna sokhamila makhavāta kazing ngalei kasā Varivara, Proho nawui mingli ningshi kachangkhatta. Reikhamataiya Ishāvā Varivara, nawui sokhami manga eina, nawui naongarā ithum Proho aja zimiksho kathar, mirin kathar samphangda, Proho nawui kathara shimli rālaga, Proho ithum nali ning khangatei, kala nali masot khamila kachungkha samphanghaira kho. Nawui sokhami hi Proho ithumli hāngkhavai maleimana, mikumowui tui einala mashānalmana, leikhamataiya Ishāvā Varivara. Arui ngathor leikhamataiya Ishāvā Varivara, nawui naongarā ithumna Proho nali ningshida masotmida, ichichāwui khao eina leikhamataiya Ishāvā Varivara, shiki mangla, anā mangla, kak nawui kathara shim hi masotmida chigatda lei kho, leikhamataiya Ishāvā Varivara. Kala leikhamataiya Ishāvā Varivara, zimiksho hiwui aruiliva kachāng chāngwui Proho ithumwui tai sānala chigatda lei kho. Kala leikhamataiya Ishāvā Varivara, kachikathāna kathara shimli rāzanglagala, wuklung einala Proho nali masotmida lei kho. Nali chigatda lei kho, leikhamataiya Ishāvā Varivara. Langmeida leikhamataiya Ishāvā Varivara, kayānglila nana sokhamiya hanshilai, hanthing hanā kachungkha chigatda lei. Shikai lan einala masot chigatda lei, leikhamataiya Ishāvā Varivara. Chigatda khaleiya ran hi leikhamataiya Ishāvā Varivara, nana tharmilu. Nawui wungramwui vang sāngasakmilāklu da chiwuivang seihā sāda poluishitli. Kharinga Ishāvā Varivara, kachikathāna machigatlalmada leiakha, athumlila chigat kashapwui pangshap chila sangmilu. Leikhamataiya, tharkhamatheng Ishāvā Varivara, mida khaleiya, chigatda khaleiya athumwui tunglila ringkaphāwui khami sharuk chi ngarumsangmiluishitlu, leikhamataiya Ishāvā Varivara. Mangāwui mirin chili mashungli kaina nali mataimeida mishap khavai nawui naongarā ithumli Proho nana chipemmilu da, ngazanlala ngazan khamataiya morei kaphunga eina ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Marachang luimara, rachang khavai maleimana, marachanglāk luimara. Arui ngathor khokharumli sharuk khuikahai nathum saikorali Varewui sokhami chi tāshungmida, mirinli awui sokhami khangayam china rikachang leilākranu. Ishi choir linu, ishi ushers bing, kala khokharum apongbingli sharuk khuikahai nathum saikorali ningshihaira. Ithum saikorana ara khayākshi eina nganingda, Carol number 403, Never Thirst Again kaji hi choir na thānda sāngarumsa kala ithumwui khangachang seihā ithumwui yaokahoma Reverend Zaklei Kaping Pastor na sāmira. ithumli nana ningkachāng kakahao mirin chi ringkhavai ithumli tamchitheimihaira, mamalaingasakmilu. Nali yangkāda, nawui sāshap pangshap chili chihānda chihānda kharinga, mangacheelākla nana kaso kahai mirin chi ithumli sershapkhavai khangachon milāklu. Khristali zangda, Khristawui mai yanglaga kharinga, nawui ningyāng khaunga, naomayara naongalāva angdung sāngasakmilu. Kumvā kadak leiya, zingkum 2025 ya ithum avāvana nawui wungram semkakāli lungtumlāk eina, ningtonglāk eina sharuk kakhuiya nawui rao, Khristawui thi kashura avāva sāngasakmilu. Kachot kachāng, khangachee khangachā, kasak kayākha ngaphang sālala, Khrista ringlui kahaiya Prohowui pangshap chieina ithum ngasungshapkhavai, khayuiya mirinli ringshapkhavai ngachonmilu, kasomilu. Ara Avā, nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, yurkhami chi ithumwui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.